Tini tangsalo rwng swrwngnairokni juda juda jwngjalno twi TSF ni luajwk bai Tiprasa Hamkrai Tangtwtwini dagiphangni thani deputation rijakha. Aro manjakha TSF ni kasko Bishu Kumar Debbarma, tangphang John Debbarma, Tom Debbarma khobwi town committee tei college committee ni juda juda adongrok. Sanmung rogo tongo, agulio tongwi poriwi tongnai Tiprasarokni hostelo thojaknai thuyam kwrwi, fan kwrwi, nwngjaknai twi kaham kwrwi, warden kwrwi khobwi kubuni juda juda jwngjalrok. Koktwma thumnai bwskango TSF ni adongrok saka, deputation rimani belaino kaham phirokmung mankha. Tangbedini phasingtwi tei bwskangni talthamni bisingono joto jai khlainai kok rikha. Aswk simiya TSF ni sanmung agulio poriwi tongnai rwngnok kotorni rwngsrwngrokni bagwi khorok sai hai rwngsrwngrokni bagwi kwtal hostel tangnani bagwi sanmungbo gosijakha, tabuk thai rutugwi tongo kok saka. Asolo rwngsrwngrokni stipend twibo khuk khengkha TSF ni adongrok saka, bwskangni 15 August salmani bisingono joto stipend rok manbainai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikha. Cholikha. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long. Shillong gobo. TSF. Ar Shillong gobo. TSF. Ar Agartala. TSF. Ar nwng TSF ni hojoloi. Tripura hao chwngsanai. Hostel ni je jwngjal tomar no dai somadhan ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. TSF ni hojoloi. Tripura hao chwngsanai. TSF ni hojoloi. Tripura hao chwngsanai. Chwng saimano, chini kwbangma hostel tongo Agartala o. A hostel o khe problem wngjak, twi kwrwi, security guard kwrwi, mamui songwi ma chao niji, niji student rok. Tini aboni bagwino chwng kwbangma various problem, fan kwrwi, bed kwrwi, thujaknai kaham kwrwi, khitai nok hamya, amtwi hai kwbangma problem tongo. Chini pori tongnai, hostel tongnai rokni, Tiprasa rokni ST hostel o. Aboni bagwi chwng tini director bai malaikha. Khub response kaham mankha director. Bo abono assurance rwkha, 3 mas ni bisingo bo pura abono thik khlai rwnai. Ta joti director khub response kaham no, bo collaboration khainai, samung khainai bo tiyar no. Tai 3 mas ni bisingo no bo je problem tongma rok, fan nangmani, twi nok kwrwi, security guard kwrwi, amo arrange khainani bo kok rwjak. Ni twibo chwng kok salaikha, scholarship ni kok samani within 15 September no clear wngbainai. Tok khe je bumung kisa mistake tongnai rok, bank rogo problem tongnai rok, IFC code wngthung spelling kisa mistake tongnai rok, amoroni bagwi simi kisa kwchai phano tongmano, tei borokno bo rectify khainani amo rok borok nai. Aboni bagwi stipend scholarship within 15 of September no clear khainai borok kok sao. Kaisa tini chini phaimani ono purpose, haini bai ono purpose o phainai kaisa chwng salai phinai. Chini TSF bai chini tribal welfare director bai malaimani chini naharmung kaisa belai kotor naharmung Agartala city area o mane hajar jonani chwla tei bwrwini college porinai borokni bagwi chwng hostel demand khlaikha TSF o. Abono borok kok rwkha chwngno, norok jaga arrange khlai rwi mankha hwnkhe chwng a project no naharnai hinwi kok rwo. Norok khe jaga naijak rok tongo bo? Chwng jaga koi ekta point phunukha, haiphano chwng taisa jora sankha chwng jaga nainai hinwi. Hwnkhe chwng dakti jaga nai arrange khlai rwi nai, borok dakti samung romnai. Hwnkhe obono kaisa chini ekta khao tongthokmani Agartala hai jaga o chini college pornai rokni bagwi 1000 student ni bagwi bo haino chwng hostel manani phaising thangwi tongo. Abono karwi bo tei Khumulwng o jeta aro college pornai rokni bagwi, chwla rokni bagwi chwng hostel bo sankha. Hwnkhe abo bo haino kok rwo, jaga arrange khlai rwkha khe chwng borok provide khainai phan, aro bo khlainani gosi. Bwswk jora nakha mane jaga nainani bagwi? Chwng abo kuno time bound khaijak ya, chwng jodur mansak nainai, borok bo nainai, chwng bo nainai, chwng arrange dakti khlai rwma khe chini bagwi kaham no. Chwng bo chaitongnai dakti khlai rwnani bagwi. Hambai. Boys Borjung hostel o tongnai khoroksa student, chwng tini oro khorang tisawi phaikha chini je hostel ni tongmung rok ba chwng je nukjago chini town o phano wngthung, oro chini hostel only duita si, abo bo chwng kaham khe naikini khaijak ya. Hwnkhe abono chwng je nango chini cookman rok chini hostel o, tei chair table bo kwrwi chini hostel o, tei filter rok nango. Hwnkhe cookman bo chwng bo ST no nango, tei warden khoroksa nango ST, chini borok jehetu chini borok no nango chwng, jate chwngno naikini kaham khe khaina twi, tei obo chwng ST nango, tei room rok bo chini oro aswk rong khaijak ya, abono chwng teisa colouring khainani, abono teisa nango chwng. Tabuk warden sabo ba nono? Warden Khoroksa. Mane chini borok da na? Chini borok ya. Wanjwi. Kok thung thungnai rokno ang lamsogo. Hinkhe ang khe Umakanta ni khoroksa porinai. Hinkhe aro Umakanta o maimui songnai bo nango. Chini borok nango, chwng buini borok songma to chwng thokya chai maya. Hinkhe tai night guard bo nango chwng oro. Hinkhe tai chini water carrier, omo rok bo nango, hinkhe tai twi kaham rok phaiya. Hinkhe iron twi rok hinkhe jomai thang hinkhe ekta duita rok phaiya wng thango. Hinkhe tai chini hostel balugwi tongkha, chwng colour rok bo teisa swlaina nango. Hinkhe tap wngthung, toilet wngthung joto omo hai bo chwng nango ta dara. Deputation twi rwkha no, omo waisa salaikha. Chwng omo twi tini oro phaiwi tribal welfare o phaiwi tini chwng sok paijak. Chini TSF ni wngwi chini leader rok tini thangwi malaijak. Chwng o memorandum tini chini tribal welfare no rikha ta. Age rok le rwkha. Age rok to rijak kho. Haiphano age bo chwng omo hai khe kwbangma TSF milwi chwng kok salaikha. Mane bwtwi khe kaham khaino chini Tiprasa ni hostel bahai khe wngmano chwng omo nailaikha. To hwnwi tini finally chwng oro phai memorandum ma rwphaikha. Nini hostel ni mung tamo tamo? Chini hostel ni mung khe Umakanta ST Boys Hostel. Khorok bwswk tongno hostel o? Oro bebagwi tabuk 80 plus wngnai, tongnai.